Nyan tok uroe nyoe seumeubeuet bak TikTok nyan, bèk jak peugah ka sampaikan agama. Jak peugah nyan teungku keubaikan, kon. Ka teujeuet meusumpah kareuna Allah. Peue jak piep jak krông droeneuh ateueh panggong. Sosial ngon media, ngon dunia virtual sama cit. Sah-sah takheun. Ci droeneuh teungku-teungku dakwah nyang seumeubeuet. Meunyoe hana neuharap amplop, ci meusumpah wallahi, demi Allah, demi Rasulullah. Teuma tanyoe hana cikot keunan, karena memang kon bahasa layak untuk takeluarkan nyan. Nyan tok uroe nyoe seumeubeuet bak TikTok nyan, bèk jak peugah ka sampaikan agama. Jak peugah nyan teungku keubaikan, kon. Ka teujeuet meusumpah kareuna Allah. Ci meusumpah kareuna Allah dan Rasul-Nya, lôn kuseumeubeuet bak TikTok cuman menyampaikan itu pelajaran-pelajaran agama. Ci meusumpah kareuna Allah sigoe. Bèk paléh jeuet keu ureueng. Bèk ban meuseuôn keupiah, itanyoe ka na ileumèe bacut bèk duek TikTok. Nyan cuman mengharapkan gift. Sen lam utak keuh hai bèk. Sen lam utak keuh hai bèk. Hai Teungku hai, ka tham tuah droeneuh penjelasan neuh. Bèk trôh bak tingkat nyan hai. Alah kupeugah. Tham malu-malu bit. Peue jak piep jak krông droeneuh ateueh panggong. Uroe nyoe deungon hadir teungku-teungku bak TikTok, setidak jih, alah kupeugah, hana ureueng peugah habéh. Cukup lebai droeneuh. Pane jih unan. Man, lagi sini. Heeh, mubuet. Hon ku jai. Nah, jadi ke, yang perlu lôn sampaikan tanggapan daripada kejadian yang kali terjadinya meunoe. Geutanyoe bèk bertindak secara tabarri. Nah, kiban makna tabarri tu, melepaskan diri, peuleueh droe. Ha, nyan hanjeuet, hanjeuet tapi bahasa nyan leubeh-leubeh bak publik. Hai contoh meuseu meunoe. Alah peue tatanggapi meuseu tanyoe pih jareueng taleb. Hanjeuet meunan. Nyan meuefek ureueng laén. Kon. Nyan. Kon nyan, nyan kan untuk menolak segi positif ketika na ureueng peugah. Peue kheun kon berarti tatolak jih, ha, nyan tatolak pembahasan ureueng. Jadi, kon untuk Nyan, tanyan kan bunoe, padahai ku panjang lebar ideh lôn jelaskan bak rum Teungku Nazar. Abéh lôn peugah mandum. Uroe nyoe kan, nyang lôn peugah inan, nyang mestinya, nyang mita-mita seudeukah bak TikTok uroe nyoe, nyan nyang malèe teuh. Lagèe peureuté seleb-seleb nyan, keunan nyang meudahoh-dahoh bak TikTok nyan. Ya, ya. Meunyoe Teungku kan ka hana Ya, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Teungku ka hana geumeudahoe bak TikTok, geubuka, "Assalamualaikum," geutôp ngon "Wallahu a'lam." Nyo, nyo. Nah, jadi nyang peureulèe lôn sampaikan tu, geutanyoe beutatu'oh bedakan jinoe kiban permainan dunia virtual dengan permainan dunia real. Ka ilèe nyang pertama. Meunyoe dunia virtual, dunia media ngon dunia real seubeutôi jih nyan sa dua. Cuman dunia beda sagai. Ka, meunyoe tameudalih bahwa pane na teungku-teungku nyang seumeubeuet lam media nyan. Nyan meunyoe teukeudi hana geuharab ci, ci meusumpah. Ci meusumpah demi Allah, demi Rasulullah. Nyan statement nyang salah. Nyoe bak lôn ilèe nyang pertama. Pakon salah Teungku? Meunyoe tapupok ngon media sosial, ngon media, ngon dunia virtual, sama cit. Sah-sah takheun. Ci droeneuh teungku-teungku dakwah nyang seumeubeuet. Meunyoe hana neuharap amplop, ci meusumpah wallahi, demi Allah, demi Rasulullah. Teuma tanyoe hana cikot keunan, karena memang kon bahasa layak untuk takeluarkan nyan. Cit hana layak di bahasa nyan. Ha. Oh, kan? Jinoe lé geutanyoe hana berbicara tentang mengharap nyoe mengharap jih, Teungku Jeng. Jinoe lé geutanyoe berbicara tingkat keikhlasan. Nyan hana berbicara ju nyan. Nyang pembicaraan geutanyoe jinoe dengan hadirnya gurèe lam media, setidak jih ka neusampaikan ileumèe nyang rakan-rakan geutanyoe nyang hana teupeue ileumèe nyan ka neuteupeue. Dan rakan-rakan geutanyoe nyang memang peuhah-peuhah aurat lam media hana neupeuhah lé. Keunan kalon. Teuma salah Teungku nyoe geuharapkan sesuatu, itu biarlah urusan dia dengan Allah. Tapi urusan nyan kan urusan kita nyoe. Oh, Walid. Nah, jadi peugah lôn memang ka lôn piôh media kan. Jadi rupanya watée di saat lôn kalon video nyan, uroe nyoe ka meutamah seumangat lôn, ka meutamah seumangat lôn untuk bermedia kembali. Karena pakon? Ternyata uroe nyoe dari kalangan bawah dan dari kalangan atas, mereka berupaya untuk menghancurkan, memadamkan syariat Islam, memadamkan hukum-hukum Allah lewat lisan-lisan mereka, lewat cara-cara mereka. Sehingga jika uroe nyoe lôn kupiôh deungon gara-gara ipeugah mita gift, kupiôh lôn gara-gara dipeugah teungku TikTok, kupiôh lôn gara-gara diteunak, kupiôh lôn gara-gara diancam, berarti sama dengan uroe nyoe lôn telah kalah dengan musuh-musuh Islam. Tetapi lôn kupiôh berusaha karena ureuëng hana tanyong keupeue neupiôh, peue yo keu awaknyan, kon yo keu awaknyan. Lôn cukup jai kesibukan, nyoe mantong teungoh sibuk lôn neukira aju kan. Lôn peudong balée neukira aju kan. Ha, tapi kon berarti piôh. Artinya lôn piôh siat han teumé mat HP. Nyan sebenarnya uroe nyoe sibuk cit, teuma karena na padub droe gurée, karena geulakée tanggapi dari lôn, maka ka lheueh lôn tanggapi sebenarnya masalah nyan bunoe, ka lheueh lôn tanggapi. Ha, jadi cara lôn tanggapi yang pertama, uroe nyoe ketika geutanyoe tabuka kitab, taseumeubeuet ureuëng, artinya geutanyoe dalam media nyoe sedang mencerdaskan umat. Karena ada yang seleb-seleb pungo yang hari ini sedang membodohi umat lewat fashionnya, lewat teumeunaaknya, lewat kelakuannya, lewat trik-trik kesalahannya. Datanglah gurée-gurée untuk memperbaiki, maka itu adalah satu sisi yang baik dan satu sisi yang sangat mengagumkan telah mencerdaskan umat. Yang kedua, yang harus dicok disikapi lé umat uroe nyoe yang cerdas adalah pemikiran Teungku teuh di saat geubuka media nyoe kon geujak mita gift inan, teukeudi pun na gift nyan adalah bonus daripada ureuëng yang mendukung, yang mensupport dakwah. Nyan bonus keu ureuëng nyan. Ha, nyan bonus keu ureuëng nyan. Yang kedua, yang mestinya netizen yang cerdas, netizen ataupun teungku yang cerdas, beugeuturi toh nyang meudahoh gift. Nyang meudahoh gift uroe nyoe bak TikTok, na kheueh peureté-peureté seleb nyang uroe nyoe watée dipeugah, "Ayo, neutiek sinan sapo, neutiek sinan sapo. Oke, makasih, baik, orang baik, makasih." Nyang keu nyan peureté awak meudahoh gift. Nyang keu nyan kheueh nyang sebenarnya pengemis-pengemis TikTok abad modern. Nyan pengemis yang mestinya dicerdasi oleh pemikiran netizen. Meunyoe netizen cerdas, oh, baik cerdas, oh, nyan padahai awak meudahoh gift. Oh, nyan awak PK-PK nyan nyang preh-preh tiek singai, tiek nyoe, tiek nyoe, nyan keuh nyan awak meudahoh gift sebenarnya. Sedangkan taneuk peugah awaknyan, oh, nyan awaknyan. Tatanyong, pertanyaan menghiburnya di mana? Oi, peugah jih untuk menghibur, tatanyong pertanyaan menghibur nyan pat? Ci jaweueb. Oh, menghibur Teungku, peugah bangai buka aurat ini itu, peumeunak inan cumarot, semut meuseurapa inan, nyan hibur. Nyan penghibur. Utak geutanyoe hana lé nyang ka meubalot, ka meubalot-balot ka ngoh. Jadi sebenarnya nyoe keuh nyan nyang Nyoe, Teungku Jack. Uroe nyoe Teungku Jack, keuhadiran geutanyoe silapeh dalam TikTok nyang peurtama takalon le that-that ka ureuëng Aceh mengidolakan, bék takheun mandum. Seubahagian ureuëng Aceh le that mengidolakan, watée deuh ureuëng peugah haba, haba gutoe, haba dajeue. Nyan lôn kalon ureuëng komentar pih na nyang galak, watée di live pun, watée kirém gift seolah-olah sangat teunang bahagia. Meunyoe memang gift nyan geuneuk kirém berbentuk lagée bentuk seudeukah gift umpama, ataupun ikhlas até geuneuk bantu. Geukalon lah ureuëng-ureuëng nyang memang berpotensi jeuet keu manfaat watée geukirém. Nyoe ladôm ureuëng PK ngon inong manoe jula malam, hoha, nyan bahasa dajeue peugah haba lôn kalon. Jinoe cukup le ka idola-idola ureuëng Aceh bahasa-bahasa gutoe lôn kalon. Galak geutat-that laju. Nyang keuh nyan maka tatamong tanyoe dalam. Watée tatamong tanyoe dalam, maka ipeugah lah geutanyoe munafék, ipeugah lah geutanyoe teungku-teungku peubuet keunan. Jadi tanpa sadar, generasi bahasa ureuëng Aceh uroe nyoe bahasa dajeue, bahasa gutoe bak TikTok kan. Meunyoe memang na lam até geuh berharap untuk bijôh gift segala macam. Sekalipun keudeh meunan, manfaat cit cukup rayeuk. Meunyoe fitnah tapeugah meunyoe fitnah. Dah manfaat jih, deungon kareuna ka geutem pulang kitab, ka neutem kheun kitab, neuseumeubeuet. Lé ureueng-ureueng meuseu nyang i luwa nanggroe, nyang lam uteuen segala macam. Jisimak, jiileumé di segala macam, nyang hana muphom, jiteumeunyoe. Kan saboh manfaat cit. Jadi kan, permasalahan geutanyoe jinoe, bèk sampai tajak klaim bahwa teungku nyoe gift, nyang jih gift, nyoe nyoe gift, nyoe harap peunoh, harap geudeh. Nyan tidak perlu kita bicarakan, karena itu menyangkut tentang hati seseorang. Peu kheueh ureueng nyang berharap ataupun hana, dia hana teupeue nyan. Tugaih geutanyoe bukan menilai, tapi takalon toh-toh teungku nyang memang beutôi-beutôi ikhlas watèe neumé kajian. Nyan hana jikeuhai beutôi jih, kon sebuah permasalahan. Cuman, jinoe meunoe bèk sampai gob ditanggapi lé gob. Oh, kadang kita, nyoe ka gabuk sampai keudroe-droe. Hana gabuk teungku nyan, hana gabuk sampai keudroe-droe. Tapi kan, tapeuteupat hana beutôi lagèe nyan. Teungku Ali, Teungku Ali, neuboh moderator, tak neupeugöt lé moderator. Jadi, oh, nah. Ya, kah. Jadi, nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe, ketika buet tapeubuet, jikapun memang buet nyan taharap, ketika hana taungkap harapan nyan, maka nyan urusan geutanyoe pun dengan Allah. Ya, betul. Jika misalnya lôn nyoe uroe nyoe kuharap gift bak netizen. Tetapi jika lôn kuharap gift bak netizen uroe nyoe, tetapi apakah aku ada mengungkapkan dengan kata-kata nyan? Neutiek jih sineuk sapo, ya, nyan cit deungoe upreh nyoe, meunyo hana neutiek singa sineuk nyoe hana kujaweueb huköm nyan beuh. Ya, nyan boleh kita memvonis mereka sedang mencari gift. Tetapi uroe nyoe ketika di saat teungoh tabuka kitab ataupun teungoh tabi naseuhat, tapeugah huköm, nyoe huköm, nyoe huköm, nyoe huköm, nyoe huköm, ka abéh tajelaskan mandum huköm. Nyoe ka sép inoe ilèe, ka abéh pembahasan uroe nyoe, nyoe bab nikah, nyoe bab taleuek, nyoe bab jual beli, nyoe bab zakeuet, nyoe bab haji, ka abéh selesai. Abéh selesai mat peukara, nyoe inoe mantong. Assalamualaikum warahmatullah. Watèe tabuka, ka na gift geutanyoe saboh M teungoh, meuseu saboh M teungoh. Nyan kan bonus bagi geutanyoe nyang ka tasampaikan agama, hadiah daripada Allah. Artinya, geubri hadiah lé Allah melalui jaroe lisan-lisan para dermawan. Ya, nyan saboh sisi. Saboh sisi. Nyang keudua, nyang hana galak teuh, nyang hana galak teuh. Assalamualaikum, guys. Tiek sineuk sapo ya, bungong, terima kasih, guys. Oke, nyan tiek, tiek bungong ya, singa, singa. Oh my, tiek keubeue go, kameng. Oke, makasih banyak. Oke, guys, makasih banyak. Nyan meurita tanyoe meudahoh. Nyan pengemis-pengemis nyang sombong, nyang geupeubrok muka uroe dudoe lé Allah Taala, nyang keu peureté seleb nyan. Lheueh meudahoh, watèe ka baca sambung. Kana geupeugah lam hadis, na neubaca gurèe Walid? Na neubaca lam hadis, pengemis-pengemis nyang sombong nyang dudoe, uroe dudoe, brok muka di uroe akhirat. Nyang keu peureté-peureté mengamih meudahoh gift uroe nyoe. Hah? Meudahoh gift lewat peugöt konten, "Ayo guys, ayo guys," nyan tiek aju. Watèe kana jih meugaya lah ngon péng gift nyan, oh lah lôn seleb, lôn le péng seleb uroe nyoe. Padahai hase meudahoh bunoe. Nyan nyang peureulèe tacerdaskan bak umat uroe nyoe, bak netizen uroe nyoe. Ma meunyoe teungku, kan ka hana gèt kheun, "Oke, tiek guys, sineuk sapo, meunyoe hana, hana kupeugah huköm, hana lom." Golom keurumpok, teukeudi na peue nyan oknum sakét ulèe. Kiban, kiban bak droeneuh, Abu Imum? Beutôi, beutôi. Nyoe contoh beutôi meunoe. Nyoe contoh, contoh, contoh pribadi. Nyoe pribadi lôn. Pribadi lôn, ilôn kubeudôh diundang jak dakwah. Diundang lôn dakwah. Ipeugah awai kon, "Teungku, nyoe hana kujok seudeukah apa?" Lôn ikhlas aku. Dan kujak. Teutapi, Teungku, neujak ju keunoe dakwah. Watèe lheueh diundang lôn dakwah, trok keudeh teukuwoh hana ijok seudeukah, lôn hana ikhlas aku. Pakon? Ilôn watèe kujak bunoe bak teutangga kumutang péng keu minyeuk moto. Péng nyang boh bu. Kupike enteuk watèe kuwoh inan ka hana le seudeukah. Watèe kumutang, kukheun bak ureueng mutang, "Bang, neubi mutang péng siat sijuta, lôn keuneuk jak dakwah." Kuwoh dakwah kubayeue. Trok kuwoh dakwah, péng nyan hana ngon jok, ikheun lé awak mutang, Teungku Sulem. Mutang ka hana geubayeue. Nyan sabab uroe nyoe nyang peureulèe. Meunyoe hana geuneuk jok seudeukah, geupeugah bak awai. Nyan cerita. Nyan cerita dakwah. Nyoe hana seudeukah. Tetapi meunan cit dalam masalah geutanyoe, oh, trok tajak dakwah. hadiah. Hadiah dari ureueng keu geutanyoe nyang menyampaikan agama. Gobnyan geujok seudeukah geutanyoe, alhamdulillah. Ngon seudeukah nyan tanyoe berarti na ngon tabloe, takheun bajèe-bajèe ngon taéh panggong. Bèk sampai meusot-sot taéh panggong. Jadi alhamdulillah, meunan cit tagift ureueng bak media. Nah, deungon uroe nyoe itamong péng na gift dan sebagainya. Nyan adalah bonus bagi geutanyoe. Teukeudi hana itiek, biasa mantong, hana katiek geutanyoe. Hana ada ho pih. Nah, jadi kan, geutanyoe pih cara seumiké beucerdas. Arti jih, jinoe lé geutanyoe hana tapeubanding antara gurèe ngon seleb, hana. Geutanyoe meunyoe lam media bebas berkarya. Nyan bukan cara untuk minta rezeki, hana, kamoe hana meubanding. Tapi meunoe sagai, di rakan-rakan geutanyoe nyang seleb-seleb meuseue, tafadhal silahkan, kiban cara silahkan. Tapi bèk ateueh nama hana meulanggeh ngon syariat Allah, kamoe itu jaroe. Karena memang karya droeneuh. Teuma, di kamoe pih watèe ketika meumè pengajian, watèe ketika meumè kajian, bèk sampai na dalih daripada ureueng droeneuh, "Uman teungku mita viral, uman teungku mita gift," nyan bèk na. Sama-sama tajaga. Jadi, ada ureueng nyoe pih bebas berkarya, di kamoe bebas meumè pengajian. Bah bilong meunyoe teukeudi na seleb-seleb geutanyoe nyang salah, kamoe wajéb meutegur. Oh, kadang na treuk memang antara ureueng droe fan that-that, idola that-that, watèe kamoe tegur sehingga jisakét até neuh, su'um até neuh. Nyan idola lôn pakon neutegur. Padahai kamoe meutegur hal keubaikan, ka deuh aurat, ka deuh oh neuh, kamoe tegur. Kon meunoe sagai, harapan kamoe meunyoe bit that neubela, gèt that neusu'um até neuh watèe kamoe tegur keubaikan, fan neuh that-that, idola neuh that-that. Mudah-mudahan singoh bak uroe kiamat, ureueng nyang neufan nyan beu geucok droeneuh lam neuraka, tamong lam syeuruga, beu geubantu droeneuh di blang padang mahsyar. Nyan jinoe nyang sama-sama tajaga. Memang media nyoe tajam, Teungku. Kiban makna media tajam? Bebas berkarya. Arti jih, peue mantong nyang ipasoe lé ureueng bebas. Nah, jadi kamoe watèe meumè pengajian, bèk meupeubanding-banding. Ka neukheun nyoe gurèe mita gift nyan adalah suuzon jih takheun. Hana buruk sangka keu gurèe. Teuma meunyoe seleb geutanyoe watèe ketika geu-PK, geuharab gift. Teuma kon nyata-nyata deuh, nyang meunan ilèe tapeugah. Tabantu rakan, tabantu tatik nyoe, tatik jih segala macam. Nyan hana meurusan, bahkan hana meulanggar ngon norma-norma syariat. Meminta-minta boleh dalam Islam. Tapi, takalon Teungku jinoe watèe geumè pengajian. Meunyoe bila seandainya semata-mata nyang geumè pengajian nyoe geuharapkan gift, geuharapkan manfaat daripada pengajian tersebut, maka sungguh han geulèe lé. Teungku Jack, han geulèe lé, pakon? Karena setiap geulèe geumè pengajian, paleng kureueng ubé ék ukèe meurumpok. Tapi jinoe takalon keadaan gurèe tiep malam seumangat geumè kajian. Itu ilatnya apa? Nyan ka lôn pikir sama-sama, apakah guru itu mengharapkan gift? Tidak. Meunyoe bit geuharap gift Teungku, simalam lhèe neuk geuteumé, teungoh geuteumé lé. Karena memang tujuan gobnyan untuk geucerdaskan Islam geutanyoe inoe nyang na di Aceh khusus jih, maka jih seumangat nyang membara dari tujuannya pih jimuk. Tapi meunyoe semata-mata nyang geuharap itu gift, maka bak lôn rasa paling bertahan 3 minggu. Tabandingkan ureueng nyang PK, seleb-seleb geutanyoe meuseue, watèe geu-PK, nyang jok 10 neuk, 30 neuk, nyan teungoh geuteumé lé. Karena apa? Karena tujuan hanya semata-mata mengharap demikian. Tapi karena gurèe geutanyoe, tujuan geumè pengajian untuk mencerdaskan anak bangsa, untuk neupeucarông ureueng-ureueng nyang jahé, untuk neucegah maksiat-maksiat dan kemungkaran, maka sekalipun hana imbalan sapeue-sapeue Teungku tetap seumangat geumè pengajian. Nyan nyang payah tapandang jinoe. Jadi, antara gurèe dengan seleb sebenarnya hana bentrok. Nyang hi bentrok sagai apabila seleb melakukan kesalahan, geutham lé gurèe, inan terjadi. Teuma jinoe seleb biarkan seperti pekerjaannya, Teungku sampaikan pengajian karena memang kewajibannya. Teuma geutanyoe sebagai netizen bèk banding-banding. Alah, meunyoe seleb gobnyan ka salah mungkin secara pandangan takalon hana salah bak mata teuh. Di gurèe watèe geumè pengajian, ka salah, ka gurèe mita viral, ka gurèe seleb. Bahkan sensitif that keu gurèe lé lôn peugah. Walid, Walid. Hana sensitif that keu agama Allah. On, Walid. On. Hai. Nyang peureulèe taneuk peugah, nyang peureulèe taneuk peugah, Perbandingan nyoe yang pertama bukan membandingkan dengan mereka-mereka yang seleb-seleb yang cuma mereka berbicara biasa. Artinya, seleb-seleb uroe nyoe yang peuleumah dada, buka aurat, berbicara yang hana faedah, yang hana manfaat. Jadi, nyoe keuh nyang peureulée taneuk peugah, keutika awaknyan hinan, pakon hanyan nyang taseurang, pakon hanyan nyang harôh tabeunah, pakon hanyan nyang harôh tapeurbaiki, keunapa harôh meusti orang-orang yang memberi ilmu agama yang harus diserang, kenapa orang-orang yang memberi paham agama yang harus diserang. Maka nyang peureulée tapeugah di sinoe bukan memperbandingkan dengan mereka yang tidak bersalah. Artinya, lawan beutôi tetap salah, yang lewat posisi salahnya di mana. Nyan, nyang meudahoh-dahoh gift nyan, nyan adalah nyang taneuk peugah bunoe, itulah hakikatnya pengemis yang sebenarnya. Nyang uroe dudoe geuazab lé Allah ngon sabab jih mengemis, tetapi tanpa sadar dia sedang mengemis. Mengemis kan ada abad modern, ada mengemis lewat media, ada mengemis lewat lampu merah, ada mengemis lewat kedai-kedai dan sebagainya. Sedangkan kita bukan mengemis di sini, kita hanya mencerahkan, mencerdaskan umat. Sedang kita memberikan pemahaman yang baik untuk agama, untuk mencerdaskan generasi, untuk mencerdaskan umat supaya tidak pendangkalan akidah, tidak rusak moral, tidak rusak akhlak, harus paham mana yang hak, mana yang batil.